Selamat malam teman-teman semua, dimanapun teman-teman berada. Apa kabar semuanya? Semoga sehat-sehat selalu. Teman-teman sehat, saya pun juga sehat. Yang penting jaga kesehatan teman-teman semua. Dalam situasi yang seperti ini, kita sama-sama berdoa, berserah diri kepada Tuhan Yang Maha Kuasa agar pandemi di negeri kita ini segera berakhir. Oke, pada kesempatan malam hari ini masih bersama dengan RK Channel. Kita mau mencoba untuk menyerbuk tanaman buah naga yang ada di belakang kita pada malam hari ini. Tujuan dari penyerbukan itu sendiri supaya bunga buah naga ini jadi dan tiada buahnya itu bisa besar dan tidak rontok. Sebelum kita melakukan penyerbukan, kita siapkan kuas untuk lukis yang ini nanti kita gunakan untuk mengambil serbuknya dari benang sari untuk kita tempelkan di kepala putiknya. Yang selanjutnya bisa menggunakan plastik transparan atau kertas atau apapun yang bisa untuk tempat dimana nanti serbuk yang akan kita ambil kita tempatkan di sini dan nanti kita akan poleskan di kepala putik. Maka untuk itu teman-teman, kita lihat caranya, dan kalau teman-teman memiliki pengalaman di bidang buah naga ataupun cara penyerbukannya, silahkan untuk menuliskan di kolom komentar di bawah ini. Oke, dan jangan lupa teman-teman untuk terus subscribe channel ini supaya channel kita ini semakin berkembang. Di sini sebelum kita mulai penyerbukan, terlebih dahulu kita ketahui dulu bagian-bagian dari bunga buah naga tersebut. Yang ini adalah mahkota buah naga, dan yang ini benang sari, dan di sini ini yang runcing-runcing ini putik atau kepala putik, dan nanti serbuk sari yang dihasilkan dari benang sari ini kita masukkan ke dalam kepala putik. Jadi ini kita masukkan di dalam sini ya, ini ada nampak lubang kecil, kita masukkan ke dalam lubang ini serbuk sarinya ya. Sekarang kita akan mulai penyerbukan dengan cara kita merontokkan serbuk sari tersebut dari benang sari ini. Kita rontokkan seperti ini, kemudian serbuk sari tersebut kita ambil seperti ini. Nah, maka dapat terlihat ini adalah serbuk sarinya. Setelah itu serbuk sari ini kita masukkan ke dalam lubang kepala putik seperti ini. Sampai dia penuh ataupun sampai habis.
Kodoknya sudah berbunyi teman-teman. Mungkin mau hujan apa ini? Ya, sudah. Supaya bunga buah naga ini aman setelah kita serbuk, jika terjadi hujan, maka perlu kita tutup dengan plastik. Boleh menggunakan plastik hitam ataupun boleh menggunakan plastik transparan ya. Nah, sekarang kita tutup bunga buah naga tersebut dengan menggunakan plastik. Dan jangan lupa esok pagi sekitar jam 6 plastik ini dibuka. Tetapi kalau cuaca masih dalam keadaan hujan, plastik ini tidak usah dibuka hingga siang hari. Tetapi kalau dalam kondisi tidak hujan, bisa plastik ini dibuka pada pagi hari. Itulah tadi teman-teman caranya kita menyerbuk buah naga. Jika ada kekurangan atau salah dalam saya menyampaikan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan terima kasih atas partisipasi teman-teman. Sampai ketemu di video RK Channel selanjutnya. Terima kasih.